¿Ahora sí? Muy bien. Después le cambiamos todo el audio. Ahí está. La tapita. Si querés, yo grabo esto y tú lo sacas como se está haciendo. Creo que lo puse tan firme que está más difícil de sacar que antes. No, es que es así de orilla en orilla. Ahí está, Así ahí salió. es la técnica. Perfecto. Sacamos esto y ahora ahí va lo tuyo. Y esto también es con mucha cautela. Para que le pongas eso. Listo. Ahí quedó. Ahora le volvemos a poner la... Y ahora ponemos aquí la... Que hay que apretar, ahí está, de acá sobre todo, de la punta de aquí arriba. Así las esquinas. Ahí está. Ahí quedó. Ahí quedó. La tapita. Se lo vamos a... Se lo vamos a pasar a Benjamín este primero que nada. Un aporte ahí de... No, en realidad le pusimos los tres tornillitos, pero todavía no lo probamos, ¿no? Hay que prender el control.